il aurait dû rester mort. Je n'aurais jamais dû le ressentir à nouveau. La cathédrale de Val-Noire n'avait pas connu de mariage depuis 3 siècles. Cette nuit-là, elle puait l'encens de myrrhe, la cire fondue et le sang ancien figé dans les dalles. Des bannières noires pendaient des voûtes comme des peaux écorchées. Chaque cierge brûlait d'une flamme violette feu nécromantique qui buvait la lumière au lieu de la donner. Je me tenais au maître-autel dans une robe taillée dans la soie de minuit et les plumes de corbeau. La traîne s'étalait derrière moi comme une mare d'encre, 4 acolytes muets étaient nécessaires pour la porter. Mon voile était tissé des ombres que j'avais arrachées à la crypte la nuit où je l'avais relevé. Il collait à mon visage, lourd comme la culpabilité. On dit qu'une mariée doit rayonner. Moi, je me sentais embaumée. Les grandes portes grincèrent. Un souffle glacial roula d'abord sur les dalles, comme des spectres affamés. Puis il entra. Le roi Alaric Vespé, le couronné de cendres, le fléau du Nord, l'homme dont j'avais arrêté le cœur d'un seul coup d'obsidienne 3 lunes plus tôt, remonta la nef comme s'il n'était jamais mort. Il portait la même armure qu'au champ de bataille, plate noire laquée de sang gelé, la déchirure au-dessus du cœur béante comme une bouche hurlante. La mort l'avait affiné, pommettes plus acérées, peau lumineuse comme marbre au clair de lune, cheveux cascades d'argent givré. Ses yeux autrefois gris orage brûlaient maintenant du blanc incolore d'un ciel d'hiver juste avant qu'il ne tue. Et il souriait. Un sourire courtois, presque timide, comme si nous étions 2 inconnus à un bal plutôt qu'assassine et victime. Chaque pas résonnait dans mes os à travers le lien que j'avais forgé par accident en le ramenant. Un fil noir de pouvoir cousu entre nos âmes, palpitant à chaque battement inutile de son cœur emprunté. Il s'arrêta à un pas. Assez près pour que je sente l'hiver sur lui peint, fer, terre de tombe. Vous êtes exquise, petite nécromancienne, murmura-t-il assez bas pour que seul moi et les dieux l'entendions. La mort vous va bien. Mes doigts se crispèrent sur le bouquet de belladone, de roses mortes et d'osselets d'argent. Et vous avez l'air remarquablement vivant pour un homme que j'ai enseveli. Son sourire s'élargit, dévoilant la pointe de croc qui n'existait pas de son vivant. J'ai eu une maîtresse exceptionnelle. Derrière lui, l'assemblée noble en parure de geais, ambassadeurs étrangers pâles de terreur, mon propre père l'empereur détournant le regard s'agenouilla d'un seul mouvement. On le craignait davantage maintenant qu'il n'était plus de chair. Les morts ne se fatiguent pas. Les morts ne pardonnent pas. Le grand prêtre, créature ancienne aux yeux cousus, entonna les rites en langue ancienne. Des mots qui avaient le goût de la pourriture et de la lumière des étoiles. Je les entendais à peine. Je ne sentais que le lien qui se resserrait, s'enroulant autour de mes côtes comme du lierre décidé à briser la pierre. Alaric prit ma main. Ses doigts étaient de glace, mais sous le froid battait quelque chose de vivant ma propre vie, siphonnée goutte à goutte. L'anneau qu'il glissa à mon doigt était d'argent noir, gravé de corbeaux se dévorant les ailes et des armes de la maison Valmézarme. Une cage déguisée en bijoux. Puis, sans prévenir, il retourna ma paume et posa ses lèvres sur la veine bleue de mon poignet. Le baiser fut doux. Rêveur. Terrifiant. Mienne, souffla-t-il contre ma peau, le mot se gravant dans mon sang. Le lien explosa de sensations, le souvenir de ma lame glissant entre ses côtes, la chaleur humide de son sang sur mes mains, l'instant où mon sort interdit captura son âme et refusa de la lâcher. Je hoquetai, les genoux fléchissants. Seule sa poigne me retint debout. Il me relâcha lentement, les yeux rivés aux miens. Le prêtre prononça la formule finale. Par cette union, que la mort et la vie soient à jamais entrelacées. Alaric prononça son vœu le premier, la voix résonnant comme un glas. Je te prends, Séraphine de la maison Val, dans les ténèbres et le givre, le silence et la tempête. Ton souffle est mon souffle. Ta mort est ma mort. Jusqu'à ce que les étoiles s'éteignent. Les mots n'étaient pas dans la liturgie. Ils étaient plus anciens. Dangereux. Mon tour. Ma gorge avait le goût de cendre. Je te prends, Alaric Vespé, dans le sang et l'os, la malédiction et la couronne. Ma voix ne trembla pas. Je lui refusai cette satisfaction. Ce que j'ai brisé, je le lis désormais. Ce que j'ai tué, je le garde. Ses pupilles se dilatèrent, avalant le blanc. Le prêtre frappa son bâton contre la dalle. Des flammes violettes rugirent le long des murs.
L'assemblée hurla tandis que les ombres se détachaient des coins et s'inclinaient. C'était fait. Il m'offrit son bras. Je le pris, car les reines ne trébuchent pas. Tandis que nous redescendions la nef Marie et femme, créatrice et création, meurtrière et victime, je sentis le premier vrai battement de son cœur depuis 3 mois. Il battait à l'unisson du mien. Et quelque part dans les caveaux sous la cathédrale, le cercueil que j'avais scellé de 13 serrures enchantées se mit à saigner. La 41e nuit, je le trouvai dans la salle du trône, assis sur l'estrade, la tête entre les mains. Une grande couronne de cendres et de bois de serre gisait à ses pieds. Assis sur l'estrade, la tête entre les mains. La grande couronne de cendres et de bois de serre gisait à ses pieds, abandonnée. Je m'approchai lentement. L'alien ? Affamé, répondit-il sans lever les yeux. Mais pas de sang, ce soir. Alors de quoi ? Il releva le visage. Le masque avait disparu. Il n'y avait plus que la fatigue, ancienne et absolue. Du son de ta voix quand tu n'essaies pas de me tuer avec elle. Quelque chose se brisa en moi. Je gravis les marches et m'assis à côté de lui, assez près pour que nos épaules se touchent. Le givre de sa peau se répandit dans la mienne, mais je ne bougeai pas. Parle-moi d'elle, dis-je. La première reine. Son souffle, si l'on peut appeler cela ainsi, se suspendit. Elle s'appelait Lysandre. Elle m'avait promis l'éternité, puis vendit mon âme à un dieu de lumière contre un siècle de jeunesse supplémentaire. Ses doigts effleurèrent la cicatrice sur son cœur. J'ai brisé tous les miroirs pour ne plus jamais voir l'idiot qu'il avait cru. Je posai ma main sur la sienne. Je ne suis pas elle. Non, murmura-t-il. Tu es pire. Tu m'as donné l'éternité honnêtement, en faisant de moi ton prisonnier. Le silence s'épaissit, lourd comme le velours. Puis, très bas, je rêvais de toi. Des siècles avant le champ de bataille. Une femme aux yeux violets et à la mort sur la langue, penchée sur mon cadavre, pleurant. Je déglutis. Je ne pleurais pas si, dit-il. Simplement, je n'étais pas encore mort. Le lien palpita, chaud pour la première fois, approbation ou avertissement, je ne savais plus. Je me levai. Viens. Il me suivit à travers les couloirs baignés de lune jusqu'à la serre où je cultivais poisons et fleurs de lune. Je fendis ma paume avec une lame d'argent et laissai tomber 3 gouttes dans un bol de cristal rempli d'eau claire. Bois. Il obéit sans un mot. À l'instant où mon sang toucha ses lèvres, ses yeux se révulsèrent et il s'effondra à genoux. Des visions me submergèrent par le lien, lui sur un trône d'ossements regardant brûler des empires, lui seul dans le noir hurlant mon nom sans encore le connaître, lui à genoux dans la poussière de 1000 champs de bataille, attendant une fille qui n'était pas encore née. Quand il revint à lui, des larmes de sang coulaient sur ses joues. Tu as vu, souffla-t-il. J'ai vu assez. Je pris son visage entre mes mains. Je ne te laisserai plus dans le noir. Ce n'était pas le pardon. Ce n'était pas l'amour. C'était le commencement des deux. On commença à m'appeler la reine au corbeau dans mon dos, puis en face quand on pensait qu'il n'entendait pas. Je portais ce titre comme une armure. Au banquet, j'étais assise à sa droite tandis qu'il me donnait la becquée de ses propres doigts, figue noire au miel de lavande, cœur de pigeon glacé au verjus. Quand je refusais, le lien me tordait l'estomac jusqu'à ce que j'ouvre le bec comme un oisillon docile. Il exécuta 3 seigneurs le premier mois pour m'avoir regardé trop longtemps. Leurs têtes ornèrent les portes jusqu'à ce que les corbeaux s'en lassent. La nuit de la 4e exécution, je fis irruption dans la salle des cartes et claquai les portes si fort que les gonds hurlèrent. Arrêtez de tuer pour moi. Il ne leva pas les yeux de la carte qu'il annotait de son propre sang. Ils ont insulté ma reine. Ils ont insulté votre laisse. Il posa lentement la plume. Tu n'es pas ma laisse, Séraphine. Tu es mon épée. Et je n'émousse pas mes lames pour le confort des hommes inférieurs. Je traversai la pièce jusqu'à me retrouver nez à nez avec lui. Alors laissez-moi être votre bouclier. Épargnez le prochain parce que je le demande. Quelque chose d'ancien vacilla dans ses yeux, espoir, peut-être, ou peur. Nommez-le. Le seigneur Alric. Il a une fille. Elle a 8 ans. Il me fixa si longtemps que je crus qu'il allait refuser. Puis il inclina la tête. Il vivra. Comme ça.
Un vertige de pouvoir me traversa, effrayant et enivrant. Je compris alors que je tenais plus que sa vie entre mes mains. Je tenais les restes de son âme. Cette nuit-là, il vint dans mes appartements avec une seule rose blanche qui refusait de faner. Pour l'enfant, dit-il maladroitement. Dites-lui que le roi n'est pas toujours un monstre. Je pris la rose. Nos doigts se frôlèrent. Le lien chanta. Vous m'apprenez la miséricorde, ajouta-t-il presque comme une accusation. Et vous m'apprenez la tyrannie, répondis-je. Nous formons une belle paire. Il rit surpris, sincère, et pendant un battement de cœur, les siècles tombèrent et il ne fut qu'un homme dans l'encadrement d'une porte, une fleur à la main. Je l'embrassai alors. Pas sur la bouche. Sur la cicatrice au-dessus de son cœur, là où ma lame était entrée. Il frissonna et me serra contre lui, enfouissant son visage dans mes cheveux. Attention, petite nécromancienne, murmura-t-il. Certaines blessures ne se referment jamais. Tant mieux, dis-je contre sa peau. Qu'elles saignent jusqu'à ce que nous connaissions leur goût. Le bal masqué du solstice d'hiver devait montrer l'unité. Il devint presque notre fin. Je portais une robe d'ombre vivante qui ondulait comme fumée autour de mes jambes. Mon masque était un crâne de corbeau argenté. Le sien, un cerf aux andouillés givrés. Nous dansâmes tandis que l'orchestre jouait des menuets en mineur qui ralentissaient le sang dans les veines. Au milieu d'une valse, une coupe glissa dans ma main offerte par un valet masqué aux yeux trop brillants. Ciguë raffinée, capable de tuer même une nécromancienne. Je bus. Refuser aurait été montrer la peur. La première gorgée fut douce. La seconde, brasier. Je m'écroulai au centre de la piste tandis que les courtisans hurlaient et fuyaient. Alaric me rattrapa avant que je ne touche le marbre, rugissant un son qui fit exploser tous les lustres. Il s'ouvrit le poignet avec les dents et colla la plaie à mes lèvres. Bois, par tous les saints, bois. Son sang avait le goût d'étoiles et de tombeaux. Il combattit le poison, me lacérant les veines comme un éclair d'hiver. Je convulsionnai dans ses bras, ongles griffant sa gorge. À travers le lien déferlèrent ses souvenirs, des siècles de trahison, le sourire de Lysandre quand le dieu de lumière prit son âme, le noir infini où personne ne venait jusqu'à moi, avec une lame, un sort interdit et des larmes sur les joues. Il n'avait jamais été sauvé auparavant. Il ne savait pas être doux. Je le sentis décider, à cet instant, que si je mourais il me suivrait. Non par faiblesse. Par défi. Le monde ne garderait pas ce qui était à lui. Cette possessivité farouche me ramena du bord. Quand le poison céda enfin, j'étais blotti contre sa poitrine sur le sol jonché de cristal, robe trempée de vin, de sang et de larmes dont je n'avais pas souvenir. Il me berça comme une chose fragile. Ne t'avise pas, gronda-t-il dans mes cheveux. Ne t'avise pas de me laisser avec ce cœur que tu as forcé à battre à nouveau. Je ris ou pleurais, la différence n'avait plus d'importance. Je suis plus difficile à tuer que cela, mon roi. Ses bras se resserrèrent jusqu'à faire craquer mes côtes. Bien. Parce que je découvre que je ne veux plus revenir au silence. Autour de nous, la cour s'agenouilla, terrifiée et émerveillée. Ils avaient vu leur roi mort-vivant pleurer du sang sur une fille agonisante. Quelque chose d'irréversible venait de se produire. Plus tard, quand les guérisseurs furent renvoyés et que nous fûmes seuls, il me déposa sur le lit comme si j'étais de verre. Demande-moi n'importe quoi, dit-il d'une voix rauque. N'importe quoi dans mon royaume. C'est à toi. Je touchai les traces de larmes sur sa joue. Alors donne-moi la vérité. Pourquoi m'as-tu laissé te relever? Il ferma les yeux. Parce que dans le noir entre la mort et la vie, j'ai vu ton âme tendre la main vers la mienne. Et pour la première fois en 400 ans, quelqu'un me voulait assez pour briser l'univers afin de me garder. Je l'attirai jusqu'à ce que son front touche le mien. Alors nous sommes tous les deux damnés, chuchotai-je. Oui, souffla-t-il. Mais damnés ensemble. Et pour la première fois depuis l'autel, je le laissai me tenir jusqu'à l'aube. Nous descendîmes dans la crypte royale à l'anniversaire de sa mort. Son cercueil nous attendait exactement comme je l'avais laissé, couvercle de travers, soit lacéré par les griffes qu'il avait arrachées à la mort. Les 13 serrures gisaient au sol, brisées comme des insectes morts. Je caressai les marques dans le bois.
Tu l'as gardée. Certaines cages méritent qu'on s'en souvienne. La lune filtrait par une grille au perché, nous peignant d'argent et d'ombre. Je me tournai vers lui. Nous pouvons mettre fin à tout cela ce soir. Le lien est mûr. Un seul mot de ma part et tu passes dans l'autre monde. Vraiment. Plus de faim. Plus de guerre. La paix. Il se figea. Est-ce ce que tu veux? Sa voix était à peine audible. Je pensais à me réveiller sans l'écho de son cœur dans ma poitrine. À un monde où personne ne me regarderait plus comme si j'étais à la fois le salut et la damnation. Non, avouai-je. Mais je te l'offrirais si tu le demandais. Il franchit l'espace entre nous en deux enjambées et me plaqua contre le mur froid. Ses mains encadrèrent mon visage, ses pouces caressant mes pommettes avec une révérence désespérée. J'ai été le monstre de toutes les histoires pendant 4 siècles, dit-il avec fureur. J'ai brûlé des royaumes pour moins qu'un mot gentil. Et toi, tu me proposes l'oubli comme si c'était de la miséricorde. Ça le serait. Ça serait de l'abandon. Sa voix se brisa. Ne me laisse pas seule à nouveau, Séraphine. J'ai supplié les dieux de m'accorder la mort, une fois. Ils m'ont envoyé toi à la place. Les larmes me brûlèrent les yeux, vraies larmes, pas de sang. Je t'ai vu, continua-t-il, déchiré. Dans le vide. Tu étais lumière et terreur et tout ce que je n'avais pas osé saisir quand j'étais vivant. Quand ton sort m'a attrapé, je me suis battu non pour vivre, mais pour te rejoindre. Pour mériter la main qui me tirait vers l'arrière. Je me hissai sur la pointe des pieds et l'embrassai. Pas doucement. Pas tendrement. Un choc de dents, de chagrin et de 4 siècles de solitude rencontrant 3 lunes d'un amour impossible. Le lien rugit entre nous, sauvage et dévorant. Je goûtais la mort sur sa langue et la vie sur la mienne, et aucun de nous ne se souciait plus de savoir laquelle était laquelle. Quand nous nous séparâmes, haletant, je pressai mon front contre le sien. Je t'aime, dis-je, les mots arrachés comme un aveu sous la torture. Dieu me pardonne, j'aime le monstre que j'ai créé. Il rit brisé, émerveillé, joyeux et me serra contre lui. Alors damnons-nous dans tous les enfers qui existent, murmura-t-il contre mes lèvres. Parce que je t'aime depuis l'instant où ta lame a embrassé mon cœur et où tu as pleuré l'homme que tu avais tué. Nous ne fîmes pas l'amour dans la crypte. Certaines choses sont trop sacrées pour la pierre et l'os. Mais nous nous tîmes jusqu'à ce que la lune disparaisse, 2 êtres brisés apprenant à être entiers. Le printemps apporta la guerre. Tous les royaumes qui avaient signé le traité d'une main tremblante marchèrent pour détruire l'abomination que nous étions devenus, un roi mort et une reine vivante liés par une magie interdite, régnant sur un empire de givre et d'ombre. Nous les rencontrâmes au col des crânes d'épines là où je l'avais tué la première fois. Je relevai tous les cadavres dans un rayon de 50 lieues. Il les mena à mes côtés, l'épée flamboyante de feu noir, la couronne de cendres et de bois de cerf luisant sous un ciel violet de contusion. Nous étions magnifiques. Nous étions l'Apocalypse. Quand le dernier étendard ennemi tomba, le silence recouvrit le champ de bataille plus épais que la neige. Seuls les corbeaux osèrent parler. Alaric se tourna vers moi, armure déchirée, visage barbouillé de sang frais et ancien. Le lien est achevé, dit-il doucement. Nous pouvons le rompre maintenant. Tu pourrais rentrer chez toi. Être libre. Vivre. Je regardais la désolation que nous avions semée ensemble. L'Empire bâti sur nos 2 péchés. L'homme qui avait été mon cauchemar et qui était désormais le seul rêve que je désirais. La liberté avait le goût de terre de tombe dans ma bouche. Je pris sa main poisseuse de sang et la posai sur mon cœur, là où son pouls battait en parfaite synchronisation avec le mien. Certaines chaînes, dis-je, sont forgées assez solides pour retenir l'éternité. Soulagement et terreur se battirent sur son visage. Puis il sourit le vrai, petit, rare et dévastateur. Alors que le monde se brise contre nous. Nous repartîmes à travers les ruines de la guerre, doigts entrelacés, vers le palais qui était devenu notre tombeau et notre maison. Derrière nous, les morts entonnèrent un ancien hymne nuptial avec des voix de vent et d'os. Et pour la première fois en 4 siècles, le roi couronné de cendres n'était plus seul. On raconte encore l'histoire du roi immortel et de sa reine au corbeau.
Comment le royaume de Valnoire devint un lieu où l'hiver ne finit jamais et où les morts marchent parmi les vivants comme citoyens. Comment aucune armée n'a jamais franchi nos frontières 2 fois. Comment les corbeaux portent des messages écrits avec du sang entre la tour nord et la crypte, et que seuls 2 êtres au monde savent les lire. On dit que la reine devint plus belle chaque année, peau pâle comme clair de lune, yeux violets comme vin empoisonné, cheveux noirs comme l'instant avant l'oubli. On dit que le roi apprit à sourire, et que quand il le faisait, les hommes forts pleuraient sans savoir pourquoi. On ne dit jamais les vérités que nous gardons dans les heures calmes avant l'aube. Que chaque nuit il s'agenouille encore à mes pieds pour boire à ma veine non plus parce que le lien l'exige, mais parce qu'il est devenu dépendant de la chaleur que moi seul peux lui donner. Que je caresse encore la cicatrice sur son cœur et murmure des excuses qu'il fait taire d'un baiser. Que parfois nous nous tenons sur le chemin de ronde le plus haut et regardons l'empire bâti sur nos crimes, nous demandant si l'amour fut la plus cruelle magie que j'ai jamais lancée. Que le cercueil dans la crypte n'est plus vide. À l'intérieur attend un second oreiller brodé de corbeaux. Et qu'un jour, quand le dernier ennemi sera poussière et que les étoiles elles-mêmes gèleront, nous nous allongerons ensemble de plein gré, enfin, pour toujours. Car certaines tombes sont faites pour 2. Et certains monstres refusent de laisser leur sauveur partir seul. Les corbeaux tournoient encore autour de la tour. Les morts chantent encore. Et dans la tour nord, 2 cœurs battent à l'unisson, liés pour toujours, damnés pour toujours, se choisissant toujours plutôt que l'absolution. L'amour, après tout, est la seule résurrection qui ne demande jamais la permission.